Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны республикон фыццаг медиафестиваль «Медиакласс». Йӕ архайджытӕ сты мультимедиайы къабазы сфӕлдыстадон студийы ахуыргӕнинӕгтӕ. Фыццаджыдӕр фестивалы фӕлгӕты ахуыртӕ сарӕзтой студийы педагогон кусджытӕн, цӕмӕй нырыккон техникӕ ӕмӕ профилон программӕтимӕ ӕнӕкъуылымпытӕй архайын зоной. Дарддӕр сабитӕ командӕты райдыдтой сӕ фыццаг видеороликтыл кусын. Алы къуыри дӕр фестивалы архайджытӕн арӕзтой вебинартӕ. Технопарк «Кванториум»-ы хъомылгӕнджытӕ сывӕллӕттӕн радзырдтой, видеоӕрмӕгыл къӕпхӕнгай куыд бакусын хъӕуы, уый тыххӕй. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕндзысты ӕртӕ номинацимӕ гӕсгӕ – монтаж, сюжет ӕмӕ операторы куыст. В нашей республике Нӕ республикӕйы арӕх аразынц сабитӕн алыхуызон фестивальтӕ, шахмӕттӕ, робототехникӕйы. Се ппӕты дӕр архайӕм. Медиакъабазы фестиваль фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд. Нӕ хӕс уыди сывӕллӕттӕн бындурон зонындзинӕдтӕ раттын. Фыццаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ куысты хатдзӕгтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл не сты. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уыд сабиты кусынмӕ сразӕнгард кӕнын. Дарддӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕнӕмӕнг.